My house. Okay, what's the emergency? I just killed my mom and my sister. Dari seorang remaja yang mengaku melakukan pembunuhan ganda, hingga pembunuh berantai yang menelepon 911 berkali-kali. Hari ini, Historia 666 membahas 3 panggilan mengerikan ke layanan darurat yang dilakukan oleh para pembunuh. Pertama, pengakuan mengejutkan dari Jake Evans, remaja 17 tahun, yang menelepon 911 pada tahun 2012 untuk melaporkan pembunuhan terhadap ibu dan adik perempuannya. Dalam panggilan itu, Jake dengan detail yang mengerikan menjelaskan bagaimana ia membunuh keduanya menggunakan senjata api yang dicuri dari kakeknya. Ia juga bercerita tentang pikiran-pikirannya sebelum dan setelah pembunuhan. Jake mengaku terinspirasi oleh film horor Halloween. Ia mengagumi pembunuh dalam film itu karena tidak memiliki empati. Menjelang kejadian, Evans marah kepada adiknya, Mallory, 15 tahun, karena mendengarnya mengatakan sesuatu yang rasis. Menurut Evans, hal ini membuatnya membenci keluarganya, dan ia melihat mereka sebagai penindas dan rasis. Dalam pengakuan tertulisnya, yang terdiri dari 4 halaman, Jake juga menjelaskan bahwa ia awalnya berencana membunuh kakek neneknya yang tinggal di seberang rumahnya, serta kakak perempuannya. Namun, ia mengurungkan niatnya setelah pembunuhan pertama. Pada tahun 2015, Evans dihukum 45 tahun penjara. Berikut adalah suara telepon 911 dari Jake Evans. Ponca County 911, where is your emergency? My house. Okay, what's the emergency? I just killed my mom and my sister. What? I just killed my mom and my sister. You just killed your mother and your sister? How did you do that? I shot him with a .22 revolver. Are you sure they're dead? Yes. Selanjutnya, Brian Sweat, pria 27 tahun yang melakukan pembunuhan massal di Greenwood County, South Carolina. Korban-korbannya berusia antara 9 hingga 51 tahun. Di antara korban tersebut adalah Chandra Fields, ibu dari anak perempuannya, kedua orang tua Chandra, serta 2 keponakan Chandra. Sweat diduga telah menyusup ke rumah korban dan menunggu mereka pulang. Begitu mereka tiba, ia menyandera mereka, mengikat mereka dengan selotip, dan menembak sebagian besar dari mereka. Setelah itu, ia menelepon 911 dan dengan tenang memberitahu operator bahwa ia akan bunuh diri karena merasa sangat tertekan. Ia juga mengaku sedang memegang senjata. Sebelum tragedi terjadi, Sweat menulis banyak postingan di Facebook yang menyatakan kemarahannya terhadap Chandra karena menurutnya Chandra menghalanginya untuk bertemu dengan anak mereka. Untungnya, ada beberapa nyawa yang diselamatkan Sweat pada hari pembantaian itu, termasuk putrinya yang ia suruh pergi dari rumah, serta 4 anak lainnya. Anak-anak itu lari ke rumah tetangga, dan tetangga tersebut segera menelepon 911. Sweat memiliki riwayat kekerasan yang panjang, dan sebelumnya pernah didakwa atas kasus penyerangan. Pada hari ia memutuskan untuk mengambil banyak nyawa, ia sebenarnya harus menghadiri sidang atas tuduhan perampokan, dengan kemungkinan hukuman 30 tahun penjara. Setelah menembak 5 anggota keluarga, Sweat mengarahkan senjatanya ke dirinya sendiri. Kita akan dengarkan. Berikut adalah suara telepon 911 dari Brian Sweat. Greenwood 911, may I help you? Oh, yes. I need an officer at 2007 Callison Highway. What's wrong? Oh, I'm just stressed out, and I'm about to take my life. What's your name? It's unknown. Okay, do you have a weapon with you? Huh? Do you have a weapon with you? Yes. Get in there. Don't point at me. What's going on? Dale Cregan, pria yang dikenal sebagai orang keras di kampung halamannya, Manchester, dan merupakan pengedar narkoba terkenal yang menghasilkan hingga 20.000 pound per minggu. Ia menikmati bepergian dan selalu terbang dengan kelas bisnis, meskipun secara resmi ia mengaku sebagai tukang plester. Saat berada di Thailand,
Cregan kehilangan mata kirinya setelah terlibat perkelahian. Kembali ke Inggris pada Mei 2012, pria 29 tahun itu terlibat perkelahian di sebuah pub dan membunuh Mark Short, 23 tahun, dengan tembakan. Dalam insiden itu, Cregan juga mencoba membunuh 3 pria lainnya. 2,5 bulan kemudian, Cregan pergi ke rumah ayah Mark Short, 46 tahun, dan membunuhnya dengan cara yang sama, lalu melemparkan granat tangan ke tubuhnya. Setelah beberapa waktu buron, pada 18 September 2012, Cregan membunuh 2 polwan dengan menembak mereka masing-masing, setidaknya 8 kali dan melemparkan granat tangan M75 ke arah mereka. Untuk memancing polisi datang ke rumahnya, ia membuat panggilan palsu ke 9999 dan membuat cerita tentang percobaan perampokan. Dalam panggilan itu, Cregan memberikan detail mendalam tentang penjahat tersebut, bahkan membuat lelucon. Yang benar-benar mengganggu adalah bagaimana ia dengan tenang memberitahu operator bahwa ia akan menunggu polisi. Begitu polisi tiba di rumahnya di Greater Manchester, Cregan membuka pintu dan langsung menembaki para polisi yang tidak sempat bereaksi. Setelah pembunuhan brutal itu, Cregan pergi ke kantor polisi setempat dan menyerahkan diri. Ia dengan bangga mengatakan bahwa ia adalah buronan polisi dan mengaku melakukan kejahatan mengerikannya. Pada 13 Juni 2013, Cregan dinyatakan bersalah atas 4 tuduhan pembunuhan dan 3 tuduhan percobaan pembunuhan. Ia dihukum penjara seumur hidup tanpa kemungkinan pembebasan bersyarat. Kita akan dengarkan. Berikut adalah suara telepon 911 dari Dale Cregan. Police emergency. Someone's just threw a big concrete slab through my back window and ran off. Of the house or a car? What are we talking? No, sorry, my back window in the house. In the house. What's the address there, please? 30 Abbey Gardens, Mosham. Did you see them? Seen one, yeah. You know them. Your name, please? Adam. What's your second name, Adam? Archery. Right, I'll get an officer up there, have a look round, see if they can see anybody similar, and then they'll come and see you. All right, Adam? How long would it take? Do you know roughly? I know that it's not that serious. But... Well, because it's just happened, it's gone in on the priority, so that's within the hour, certainly. But okay. They'll try and get up there as soon as, if there's a possibility he's still knocking about. All right then, thanks very much. Okay. I'll wait. I'll be waiting. All right.